kampani ya mitu yake. Bwalo la milandu layimitsa msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP. Kampani ya Eskom yayimitsa ntchito yolumikiza magetsi mwaulere kamba kakusowekera kwa ndalama. Mu nkhani zina, President Lazarus Chakwera wati dziko lino lakhala likutaya nthawi ndi ndalama kamba koyambitsa zinthu opanda kafukufuku okwanira. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, bwalo la milandu layimitsa kaye msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP. Chipani ichi chimayenera kuchititsa msonkhanowu kuyambira lachinayi, kumenenso nthumwi zimayenera kusankha akuluakulu m'maudindo osiyanasiyana. Posachedwa apa tinamva kuti chipani ichi chinapanga appeal chigamulo chimene bwalo lalikulu la milandu linapereka pazakusamvana kwina. Lachiwiri, oweruza milandu ku bwaloli a Howard Pemba anafafaniza chigamulo cha komiti yaikulu ya chipani ichi choletsa mamembala ena kupikisana nawo ku convention. Koma akuluakulu a chipani ichi kudzera mwa loya Wapona Kita anakamang'ala ku bwalo la appeal limene layimitsa kaye chisankho ku msonkhanowo. Tikhala tikupita mu mzinda wa Lilongwe kumene mtolankhani wathu Kathe Maulidi akuyitsatira bwino nkhani posachedwa apa. Koma kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, kampani ya Eskom yayamba yayimitsa kaye ntchito yolumikiza magetsi mwaulere nyumba za anthu kamba kakusowekera kwa ndalama. Koma akuluakulu kampani auza Amalawi kuti asadaye nkhawa kamba kuti ndalama imene adzipereka pofuna kulumikiza magetsi imene ndi 93,000 kwacha ndi yochepa. Kuchokera mu mzinda wa Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa Eskom Kankwamba Kumwenda anayankhula izi lachitatu mu mzinda wa Mzuzu pamene unduna za magetsi umalongosolera Malawi za projekti ya 132 kV backbone line yomwe ichitike kumaboma akummawa kwa dziko lino kufika chigawo chakumpoto. Projekti kwambiri ithandiza kunena kuti magetsi akhale odalirika mu zigawo zapakati ndi kumpoto. Akumwenda anena kuti bungwe la Eskom limadalira ndalama zimene lizitolera likakweza mitengo ya magetsi, zinthu zomwe boma lidakana. Iwo anena kuti bungwe la Eskom pano ndalama zomwe ikumapereka kwa anthu amene amapanga magetsi a MRA, AMAREP komanso AMERA, ndipo zochepa zomwe zimatsala sizikwaniranso pa ntchito za Eskom. Atidikira kuti aboma ati kampeni ya boma investment ya boma if we are law abiding corporation how to sakweze ndidikira kuti atunikire kuti tikweze kama tisakweze ndidikira boma kuti atunikire ndimene zinthu zikusinthira. Iwo anena kuti makasitomala omwe amafuna magetsi amayipira kale ndalama zochepa kamba kuona kuti boma limawaperekera chifukwa chanena kuti kulumikiza magetsi munthu mmodzi kumafunika ndalama pafupi 1 million kwacha. Ndipo pazachitukukochi Akumwenda anena kuti ntchitoyi iyamba chaka chamawa, ndipo anena kuti ikatheka izachititsa kuona kuti vuto la kuchepa mphamvu ndi kuzimazima kwa magetsi kuchepe mzigawo zapakati ndi kumwera. Nduna za magetsi a Ibrahim Matola inati projekti ikatha idzathandiza kukweza ntchito za chuma makamaka pa nkhani ya bizinesi kwa anthu amene akuchokera mzigawo zapakati ndi kumpoto. Choyambirira ndi apemphe mafumu akuno kuti pasaloweso zina ndi zina zochedwesa project imeneyi. Ena kukatenga chiletso wapa mpando wa mavenda ku Mzuzu a Alexander Sikwese komanso mfumu yayikulu Thula ya mboma la Nkhatabe inayamika Eskom kamba ka projekti koma nena kuti iyende mwachangu. Zimazima kwa magesi ndi ma blackout ma load shedding mati yaseuko imeza kavivuta kwambiri ndiye ngati izi zikhale zona zichitikedi zona ndito kwa ife zitikhala muno kwambiri. Ntchito ya Eastern 132 kV backbone line yomwe kwambiri ndi kusintha mapolo omwe ndi amitengo ndi kuyika zitsulo iyambira ku Nkhoma boma la Lilongwe kenaka ikafika ku Chintheche boma la Nkhatabe ndiponso kuchokera pa Nkhotakota kupita ku Chinyama boma la Kasungu, ndipo ntchito yonseyi ikutenga makilomita okwana 420. Tsopano bwanji tipite mu mzinda wa Lilongwe kumene mtolankhani wathu Kathe Maulidi akufotokoza zambiri zokhudza chigamulo cha bwalo la apilo. Chimene chachitika ndichoti chipani cha MCP chidapita kukamang'ala ku bwalo la milandu limene bwalo lalikulu la milandu la High Court. Chifukwa ngati simukusangalala ndi chigamulo
chomwe mmayenera kuchita ndikupita kaye ku bwalo laling'ono kenako mmapita no ku bwalo lalikulu.